Herkese merhaba. Ben Emre Basalak. Sizlerin tanıdığı haliyle Gündüz Bey. Ekibin bugünkü konuğu da benim. Aslında atmosfer dediğimiz bir olgu var. Bir oyuncu için çok kıymetli bir şey bu. Yani içinde bulunduğun atmosferi sindirerek oynamak büyük bir avantajdır bir oyuncu için. Burada da onu çok bariz hissediyoruz. Yani inanılmaz bir oba, inanılmaz bir plato. Kalesinden, söğütünden, işte pazarından her yer yani. Çadırlarına kadar, detaylarına kadar, en ufak detayına kadar inanılmaz bir şey veriyor sana yani. Bir atmosfer sağlıyor. O atmosferin içinde de olunca bir oyunculuk güdüsü olan herkesin bir onunla birlikte böyle bir şaha kalktığını düşünürüm ben. Bende de öyle oluyor açıkçası. Hatta bir şey itiraf edeyim, burada da ilk defa itiraf ediyorum. Ben çok defa setim bittikten sonra ya da başlamadan erken gelmişsem atla beraber mesela obada çekim yok, kalede çekim yapıyorlar. Atla beraber obada geziyorum. Ya da işte kalede yürüyüş yapıyorum. Çekim yoksa orada. Kalenin sokaklarının içinde işte kilisenin önünden geçiyorum, oradan dönüyorum, işte sokaklarına giriyorum falan. Böyle bir ister istemez aynı şeyi obada da yapıyorum. İşte böyle esnaf dükkanlarının önünden geçiyorum. Ondan sonra atla çadırların arasında geziyorum falan. Müthiş keyif veriyor. İnanılmaz bir şey hissettiriyor insana ve yani o varsa oynamak için elinizde de bir oyuncağınız var demektir. O yüzden bu oba, bu plato, kalesinden tekrar söylüyorum işte pazarına kadar her yer oyuncuya müthiş bir atmosfer sağlıyor. Ben biraz işe buradan bakıyorum. Ama işin başka tarafları da yani Türkiye'de böyle bir endüstrinin yaratılmış olması yani inanılmaz gurur verici. Umuyorum örnek olur. Önce taklit edilsin gerekirse ama sonra örnekleri çoğalsın isterim. Yani çok önemli bir hizmet bu. O yüzden hayranlık uyandırıcı diyebilirim sadece. İnanılmaz heyecanlı. Müthiş heyecan verici yani. Dönem işinde olmak bir kere. Hem de 1200 yılların sonları. Yani bir oyuncunun hayal edeceği işler bunlar. Yani bu kostümleri giymek, o kılıçlarla, o atlarla. İkinci sezon 1. bölümden çıkan bazı kareler var. Herhalde yani oyunculuğun emeklisi olmaz yani 70 yaşımıza kadar Allah ömür verdiği sürece biz bu işe devam edeceğiz. Herhalde geriye dönüp baktığım zaman en özel karelerim olarak kalacaklar onlar. Yani bu atmosferin içinde, bu dünyanın içinde var olmak, böyle bir projenin içinde var olmak hem duygusal tarafıyla bulunduğun topraklarda varoluş hikayesini anlatıyorsun. Müthiş bir kuruluş hikayesi anlatıyorsun. Yani manevi olarak bir kere müthiş besleyici. Ama bir oyuncu olarak da, kariyer olarak da dönüp baktığın zaman inanılmaz güzel geriye anılar koyuyorsun. O yüzden çok heyecan verici. Ben şanslı bir oyuncuyum. Ben hep yaşamış karakterleri tiyatroda da oynama şansına eriştim. Zordur ama bir o kadar da keyiflidir. Çünkü size çok fazla veride bulunur tarih. Siz bir rol inşa ederken bir düzlem üzerine bir alan çizersiniz ve onun üzerine binayı inşa edersiniz. Düzlemimiz nedir? Bir kuruluş hikayesi. Bu topraklardaki Osmanlı İmparatorluğu'nun, 3 kıtaya yayılmış Osmanlı İmparatorluğu'nun bir kuruluş hikayesi. Düzleminiz bu. Şimdi belirli sınırlar oluşturmanız gerekir. Nedir o sınırlar? Bir tanesi tarihin size verdikleri. Gündüz Bey kurucudur. Tarihin size verdiği veriler vardır. Bunları bilirsiniz. İkincisi tamamen tipolojik, fizyolojik. Yani kaşınız, gözünüz, imajınız, sesiniz, kostümü giydiğiniz zamanki haliniz. Bu ikinci sınırı belirler. Üçüncü sınır diğer tüm karakterlerle karakterin ilişkisi. Bunlar çok belirleyici olur. Yani Gündüz'ün amcasıyla, kardeşleriyle, obadaki kadınlarla, babasıyla bütün bu ilişkiler belirlenir. Ve en sonuncu çizginizde biraz yönetmenin, senaristin ve sizin hayal dünyanıza kalır. Bu 4 tane çizgi oluştuğu zaman ortaya bir alan çıkıyor. O alanın üzerine de rolü inşa ediyorsunuz. Ve bina büyüdükçe de büyüyor. Zaman geçtikçe de büyüyor. Biraz böyle hazırlanır teknik olarak. Ama işin manevi kısmını soruyorsanız çok heyecanlandım. Yani ben Gündüz'ü çok seviyorum ya. Gerçekten çok seviyorum ve ilmek ilmek hem senaristler hem yönetmenler burada çok tabii etkili. Ama Gündüz'ü var ederken yani Gündüz'ü oluşturmaya çalışırken biz müthiş heyecanlandım ben. Çok sevdim Gündüz'ü. Gündüz annesiyle babasıyla en çok vakit geçirmiş oğul. Ertuğrul Gazi'nin büyük oğlu. Yani bu
aile kavramı, töre kavramı o kadar ön plandaki Gündüz için. Çok serin yürekli, koca yürekli bir adam Gündüz bence. Keşke onun gibi olabilsem. Yani Gündüz'ü çok seviyorum ben. Ve onu sevdikçe de role daha çok bağlandım. Bağlandıkça da daha çok sevdim. Biraz galiba Gündüz beni hazırladı role. Yani manevi olarak Gündüz kendi hazırladı beni role. Çünkü tekrar söylüyorum, çok güzel bir adam Gündüz. Çok güzel bir adam. Çok seviyorum onu. İki kardeşini asla ayırmıyor. Asla. Osman'a bir duygusal yakınlığı var elbette ki. En küçük kardeş olmasıyla da çok ilintili olabilir bu. Bunu Burak'la da çok konuştuk biz. En küçük kardeş varsa çok kardeşli izleyicilerimiz arasında da insanlar, ailede ki çoktur Türk halkında. En küçük kardeşler hep böyle bir ekstra bir daha çok sevilirler ya. Aslında sevgi farkı değil o yani. İşte küçüktür o ve daha çok sahip çıkılır ona. Belki biraz böyle bir fark var. Onun dışında Gündüz'ün ailesine karşı kurduğu bütün denge unsurları çok eşitlikçi bence. Yani ayırmadan, kimseyi kayırmadan özel bir bağ kuruyor. Bunu oynamak da zor, böyle bir karakter olmak da zor açıkçası. Ama müthiş keyifli. Yani oynaması çok keyifli. Bütün arkadaşlarım söylemiştir bunu yani. Ben aşağı yukarı 2,5 ay kadar bir eğitimden geçtim. Diğer arkadaşlarım gibi. Farklı süreleri var hepimizin. Ama bir 2,5 ay kadar çalıştım ben de. Bu süre zarfında bir ara oyuncu olduğumu unuttuğumu düşündüm. Dedim ki yani sporcu muyum ben acaba dedim ama bunun faydasını bu 1,5 yıllık set yaşamı boyunca çok net fark ettik. Yani biz sabah kalkıyorduk, çiftlik dediğimiz bir alanımız var, oraya gidiyorduk ve at biniyorduk, kılıç kullanıyorduk, işte ok atıyorduk, spor yapıyorduk bayağı ve akşama kadar yani ciddi bir kamp geçirdik aslında. Ama müthiş faydalarını şimdi görüyoruz. Ormanda bir gün bir çekim yapıyorduk. Biraz erken gittim ben de. Koreografi falan çalışmamız gerekiyordu. Bayağı erken gitmişim ben ama. Koreografiyi de çalıştık. Onu da hallettik. Set kuruluyor. Ata bindim. Sürekli kullandığım ata. Ve biz ormanın içinde gezdik. Ama ben kayboldum. Gerçekten kayboldum. Çünkü orman gerçekten kuzey ormanları, kocaman devasa ormanlar. Orada kayboldum ve kaybolunca aramak istemedim kimseyi. Çünkü kendimi bulmak istedim. Yani telefon çekiyor aslında. İstesek ararız. Ama kendim bulmak istedim. Bulamadım bir süre. Sonra atımla konuştum. Onunla dertleştik bayağı. Oğlum ne yapacağız diye. 2 defa kişnedi. Çok yüksek sesle kişnedi. Sonra 3 dakikada falan set alanına geldik. Meğer o kadar uzaklıktaymışız. Ama hiç bilmediğim bir yoldan geldik. Tamamen sezgileriyle o buldu. Ve getirdi bizi. Ve o günü hayatım boyunca unutamıyorum. Bu kadar özel bir anı bana yaşattığı için galiba Kuruluş Osman yapımına ve setine çok büyük bir teşekkürüm var galiba. Çünkü bu çok özel bir an. Yani bu ormanda kayboluyorsunuz atla ve at sizin tekrar yolunuzu bulmanıza yardım ediyor. Hatta o buluyor. Bu sette inanılmaz bir organik bağ var. Yani setçisinden kameramanına, işte rejisinden oyuncusuna kadar gerçek bir ekip işi hissedebiliyorsunuz. Yani bu hani lafta biz bir ekibiz falan çok söylenir de bu. Burada onu buram buram kokusunu alıyorsunuz. Yani tekrar söylüyorum yani setçisinden prodüksiyonuna herkesi de işin içine katarak, sosyal medya ekibini de işin içine katarak, oyuncusunu da katarak inanılmaz bir ekip işi var. Ve ekibin ötesinde biz çok iyi arkadaşız. Yani Burak benim iyi arkadaşım, Nurettin Sönmez benim çok iyi bir arkadaşım, Yiğit Uçan benim çok iyi bir arkadaşım, Ragıp Savaş benim çok iyi bir arkadaşım. Olduğu gibi kamera ekibinden de çok iyi arkadaşlarım var, prodüksiyondan da çok iyi arkadaşlarım var. O kadar çok ki ve bu bir organik bir bütünlük sağlıyor. Bu bütünlükte size aslında çıkan işin bir dokusunu daha net hissetmenizi sağlıyor ekranda izlerken. Galiba bunu başarıyor burası. Geldiğim günden beri bu sete gelirken hiç ayaklarım geri gelmedi. Hep koşarak geldim. Öyle de olmaya devam edecek galiba. Çünkü o bağı, o sıcaklığı, o ilişkiyi burada çok net hissediyorsunuz. Hissettiriyorlar, hissediyorsunuz, hissettiriyorsunuz. Hepsi beraber. O yüzden de gelenler de çok mutlu ayrılacak. Gidenler de eminim çok mutlu ayrıldılar. Hala içinde var olanlar da eminim çok mutlu. Hakikaten Türkiye'de daha önce denenmemiş bir savaş çektik. Yani bu savaşın içinde var olmak bir oyuncu olarak bir kere çok onur verici. Ama bir tarafıyla da unutamadığım sahneler var. Yani özellikle 1. sezon sonundaki Osman'ın öldüğünü ya da çok ağır yaralı olduğunu bildiği ve öleceğini düşündüğü sezon finalindeki Nurettin Sönmez'le karşılıklı oynadığımız, onun çok büyük desteği ve yardımıyla
O sahneyi bir unutamam. Bir de hemen o sahnenin devamında ahaliye kardeşinin öldüğünü ima ettiği, Gündüz için çok zor bir sahne. Hem bir tarafıyla aslında doğruyu söylemiyor, bir tarafıyla canı çok acıyor, bir tarafıyla cenge girecekler. Yani o hem zor bir sahneydi hem de çok etkili bir sahneydi. Fethi Hocam çekmişti, Fethi Bayram. Onun da ellerine sağlık, tüm ekibin de eline sağlık. Ben çok mutlu ayrıldım o sahneden. Bir de yine Ahmet Hocam'ın çektiği bir başka sahne geçen sezondan Kafesli Çadır'da Osman'la Gündüz'ün kafa kafaya geldikleri ve çatıştıkları bir sahne vardı. Bir de onu unutamam. O da çok büyük keyif vermişti. Oynarken de, izlerken de ne yalan söyleyeyim. Ama şimdi bu röportajdan kalkıp birazdan otağa geçip yine muhtemelen unutamayacağım bir sahne çekeceğiz. Hadi onu da söylemeyelim. Bu dramanın içerisinde seyirciye çok güzel sürpriz olacak şeyler var. Çok, bana da seyirciye de çok güzel sürprizler geliyor. Beni de çok heyecanlandırıyor bazen. Bazen değil, hep. Gündüz'ün en sevdiğim cümlesi açıkçası. Sel gider, taş kalır, el gider, kardeş kalır. Benim en sevdiğim cümlesi Gündüz'ün. Bence çok da güzel bir deyim, çok da güzel bir atasözü. Bu toplumun birbirine olan bağlarıyla da çok ilintili bir cümle. O yüzden sel gider, taş kalır, el gider, kardeş kalır.